Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok kita balik dun sana dalam beraja pasambahan. Kali kini kita akan beraja pasambahan Maitong Hari Baralek yang nantinya akan disampaikan oleh dun sana kita Awin Pakih Kayo. Video terdiri dari beberapa bagian. Kini adalah bagian pertamanya. Ikuti terus bagian-bagian video berikutnya sehingga dun sana tidak ketinggalan dari proses-proses dan tata cara dalam penyampaian persambahan Maitong Hari Baralek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikulah sambah sirih caranu membuat hari baralek. Sambah kepada angku datuk yang dipangka saratu ipa jabatisan, sambah kepada angku datuk yang di ujung saratu bako basmanda. Sambah kepada nini mama saratu adim jukulama tarikh ke orang jadi pandai sandi taguh pagaran kokoh paripaga dalam kampung tampuk ditangkai dalam negara. Nan ba umpamu badan diri ratu abak kayu kadang menengah katu baurek limbago mantan babatang sandi andiku badahan cupak jogantang barang tiang barih coba labih padaun ribun jo adai babungi mungkin jo patik babuah katu nembana. Pulih baselo di uripnya dapik basanda di batangnya dapik banggantuang kandahannya tapik gantuangan cupak nan duo kaduo cupak usoli nan kaduo cupak buatan. Nan dikatukan cupak usoli sakundi-kundi bak sepantiang kali bajak kupang jo amih masuk pulau banyaknya duo baleh taye dikikih pa abih basi dibasuh pa abih haye dibubui indak mati biasa indak nelayu. Nan dikatukan cupak buatan batapuang sirih jasadah baracik pinang jogambi sauku mengko menjadi sesuai mengko takanan. Lah janih jayo adat latarang bangun pusaku. Kok tibo panih namanya kok tibo angin nambari sebarih papantang lupo saditik papantang hilang. Nan bak rumpik ditimpo rinai musim pabilo kalipun. Manyo angku datuk stan baralaru. Ayam birugu di dalam samak mengukuk di tengah rimbu mengakih mencari makan batadua mengkubakutat laba rupuk segala nini mamak laba yu segala orang samandu sambah menyampaikan di atas katu impakat. Masaklah padi narang singkarak makan buruang ketitiran duo jo anak balam jambi. Rela aja maaf ambo minta ambo menyambah ke tangan suratu suaru numba bunyi. Singkarak jasan yang boka bacupak koto paliang sambah ambo mulai dari pangka adat pusaku najan hilang. Pisau serawik ulu sensang saruang kuli kayu jati diambil paracik buah pangkanya urik kayu tamat. Takwik ganta ambo membilang pangulu banyak nambah sapi orang gadang banyak nambah tuah orang tua banyak yang kerabat. Kele lawa di pelau rimbang anak rusuh mati didabih kok gawa minta timbang kok salah ampun nalabi. Kajirat tabang ramu-ramu inggok mencakam di disaga tabang marauk katapian ketik indak disabik namu kadang indak bayi buanggala jusambah sajo dimuliakan. Sungguh pun angku datuk ujung jopangka dan ambo sambah indak basabik namu bayi buanggala bari akan tua baaturan lela jemaah. Tapi nak unjuk makasih ambo bana. Man sarapik papiknya segala alik dan hadir di rumah kokini. Indak bahinggu jawab bitih bukan basibak japai sisih nan bahitu nan bajangka. Nan basimpang nan basapih anak baranak ipa babisan. Ando menyemando taruh bako basumanda. Jauh tibu dekik datang nan terampak di atas rumah kokini nan tasungkuik di atuk pelingka di dinding di tanah lantai nan basapu saratu lapik nan tabatang. Tuan katik babaju gatang diagih baju busuto dipakai di bulan haji nan dipanggil ala datang nan dihimbau ala tibo suku nikmat dalam hati. Padi nak orang san yang baka diungguk di sawah tangah diri juang kaki diambil katungkik kalang ulih dikulak narang melalu dibawa lalu kapitalah. Dari ujung sampai ke pangka siriri bandu di tengah siriri bandu di tepi jerak bajeruang kapau leh rapik saksi rumah nangko tanpa ambo mantan sambah. Bukan sadah sajo pulik-pulik dalam padi bukan sambah-sambah sajo dari mulut sampai ke hati.
Karimbo pai marambah antas sapi antah baniu ko sapi tolong runduk kanju masuk bandar. Ambo jolong menyambah antas sasik antah kolupu ko sasik tolong tunjukkan ju kanan bana. Antas sapi antah cubadak ramu dalam gantang antah rapi antah peindak sambah lalamu tak baulang. Tangtak puntiang dahulu di bawah kumpalan tali asa rundiang itu dahulu 3 lembaga nan terjadi. Nang pertama sambah menyambah, nang kedua basuh jubasi, nang ketiga siriah jepinang. Tasabik sambah menyambah keganti mulia memuliakan tando hidrik banagari tando kampung bahalaman. Rukun damai dalam nagari dek tuwo siriah jepinang panukik tinggi baanjuangan adat lamu pusoko usang barang mulia argomah. Tasabik basuh jubasi. Kurang nak ari bijaksano memakai paham ramah tagak, tahu di yang jogendiang, tahu tajam kamalukui, tahu runciang nak kamancucuk, pandai magak jomagi, menjago lebih hijau kurang, meletakkan suatu tampik. Tasabik sirih kepinang. Ramu sekumang janti tabang melayang kasu barang batarata jokto tangah lai batiku kadang hampik perintah tuanku lari tu. Sampai kata biang ayat tawa tentang cara nu ikut kini nan berisi siriah jepinang nan terletak di tengah-tengah di lingkuang alik narapik di hadapan kita nambah samu litak yang janang tak bagawa. Janjorak buruang janjuri situli atih pematang siriah galak pinang menarik jeli alik nalah datang. Pihak kepada Carano perak batatah namo carandu adam basah batatah badun-adun baukia salah linggam baalih je kasat bumi. Bagandengan pucuk rabuangnya carano nandatang dari ruhun buatan tukang dari Banjar. Congkaknya alang katabang lantiak gagak kain. Pihak kepada Carano perak batatah namo carandu adam basah batatah badun-adun baukia salah linggam baalih je kasat bumi. Bagandengan pucuk rabuangnya caranu nan datang dari ruhun buatan tukang dari Banjar. Congkaknya alang ketabang lantiak gagak kainggop setahun dipegang mugi semusim di kasino sajat karata dan tiang putido. Nan talatak di tanah tangah inyo menjadi kebasaran masa di adat Minangkabau. Pihak kepada oleh Sirih banamu dolak dolai sirih hudang setampu wari tampuk merah menguku balam tubuh di tanah kasatira. Gagang dak indak nama sakah, sagang dak indak nama sepatah, daun hijau babuan budo, selerunya bulih pangusuk bandi, bungo bulih kesuntiangan batang diambil ke tanam. Paguno samo sekali dua daunnya dapat dimakan sampah bulih ke paubek ngilu jupan yang sajat kalayu bertambah hidup yang terletak dalam cara nunyo menjadi kebasaran masa adat Minangkabau. Pihak kepada oleh Pinang banamu si ambun curi nan tumbuh di kedai rumah bak dasun di balah duo bak bawang di balah empik tingginya panjek-panjekkan randahnya jangkau-jangkauan batangnya lenggiuran setahun tupai memanjek semusim serenang jatuh haram batang jebuah. Pihak kepada oleh buah alun dijuluk nyala larih jatuh ke bawah jadi ambun banamu si ambun curi tabang ke langit jadi bintang pemenan anak bidodari. Digatuk mandih rubiah nan talatak dalam cara nunyo menjadi kebasaran bahasa di adat Minangkabau. Pihak kepada oleh Gambia banamu sari lama buatan putih sisa lama bulih di golongan picak dapet di layangan sakupir jatuh ke sirih sapalik merah di bibir kalik hingga di rakuangan. Paresu maruang tubuh saju anggota ketujuh. Pihak kepada oleh Sadah putih lang kitang gadang dimasak putih nombor 7 namo sadah nu langgam sari disiram jo air anggun dibasuh jo air bunga diramih jo pati santan dililit jadi kacik dikipe jo ambai-ambai masaknya ya basangai api nanda ulih gadang mangko ka gadang surupi putihnya mencilak alui yang babanak balam dipalik jari tunjuk berkisah ke jari mani membayang ke telapak tangan. Bukannya habis di pembalik makin dipalik makin panuh dan terletak dalam kapuran pesako nenek moyang dan terletak dalam cara inyo menjadi kebasaran masa adat Minangkabau. Pihak kepada oleh tembakau. Sutu alwis serandi Aceh timbakau banamu timbakau jauh diracik anak mudu-mudu dijamu di dalam kabun bunga.
Kain kal yang bertopikal yang diagih bajang usutu dijamu indak nama kar yang ditipu panih lembuput. Saito panjang jalungo disimpan di bilik dalam indak masih dipanih masih diambun tengah malam. Digulung jo daun nipah asuk mendurang kau daru bau setahun perayaan. Manu segalo nenek mama saratu alim ju ulama taris ka orang jadi pandai. Tantang siriah jepinang kami kini nangko nan talatak di hadapan aku datuk nambasamu putih kapih dapik liik putih hati berkeadaan. Tanam siriah tanam juga gang tanam karakuk di halaman ambil siriah gatuk lapinang buruanglah rokok permainan tangan. Mudik sawah di alai ilia sawah di taruko kok banyak bana siriah di balai cuma sado iko dalam cara. Di toko tengah di toko ditindih lalu batulakan kok rokok minta diisok kok siriah minta dimakan. Tabanglah anak burung nuri inggo diatih jambu ayah bilianglah rokok permainan jari punyalah siriah permainan bibi. Masalah padi narang rusun dituai narang malalu kapakan membali bawang siriah jepinang laba susun minta dimakan nenek mama sarato bako basamandan sekapusol. Ayam putih tabang batali, tabang kalurah, tabang marau, anak turun salapan, makanlah siriah pinang kami, berpatah mangko tasingkok, berpatitih mangko tacabi, sampah bari bajunjuang. Kok bibir indak babingkai, kok lidah indak batulang, kok elok samu kita pakai buruan, samu kita buang. Koto tuo jokoto pulai mandaki jalan kamalala kato nak pulang kanam pandai sambah nak pulang ke nenek mama itulah sambah tibo kabakih mama san marajo. Itulah tadi dun sana penyampaian persambahan dari dun sana kita Awin Pakih Kayo, yaitu persambahan Maitong Hari Baralek. Ikuti terus dun sana video berikutnya dari channel Persambahan Minang Chandra dan Respect Pandito Mulia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.